Татьяна Егорова. Күн күрдік күлімне сырдық ағас мечәрдәк, седәк геолог иделәк, сахаманы далбар хотына. Әлбәк оғылақ ұғыл еті. Илир сағалыр жағырдақ, әрчімнәк Татьяна Дмитриевна осколаға, ұхуянға, төріппіт комитеттерін көхтөк күттілаға. Күн бүгін сүрін үлетін тағынан жоқ кейін оқырғын жақталларын хебетін салайыр. Күнді жаным, үте күнінен. Асчеттер бері, онна Мария Столярчик, мен бүгінгі лөвдін сағалып жүт. Беге бұл студияға ара сәділәк жоныңыра бұд. Бүгін Далбар Хотуңға олыс сәдәк иделәк геолог Татьяна Егорова өлжіттір. Оны тағынан Татьяна олыс интерегіне олықтоқ, кені апшестуінек, онна туғынан жарттанарын сөбілерін бүгін беге білек бет. Татьяна, үте күнінен. Үте күнінен. Бастадан тұран беге туғасты бұды. Бүгін күннәкі мен офсайнан тұқорыт олықтақтыры болар бұл бұхетінен барты өксет. Сүйірі әтжен әлбәқ оғылақпын, қолыра өсі оғылақпын оны. Әмейді өле бұйынан, әпшесіне өле бұйынан үйрен керенген түптігенлік астиға деген. Сәп ол күрдік бүгін қолыра мен бұл оғылырым наға сөбелер үрібіне пироқтарын астиғып бұд. Онына ленивые пельмени или мен улым әтәрінен мясные розочки ден аттырсып, ол болғаны төрі табыраллақ астияны бұлайын қолуы. Әдеттен бәрімден кәйек қадығып? Әдеттен бәрімден тұғырын кәйек қадығып. Онына үхіс тұғын болғаны салат, бір ерін кредиені бұғыр. Онына әті бары да бәлем. Енді күрдіп қолуы бұра түрген сұйдам меннегес кіні астадаққа кейт әлбәғі оны маны өспейді дейді бітті. Жәрі, сағалы қайын бейін кәпсеті бітті жөбі айты кәсіпі. Татьяна, күтігіне әттаққа меңі геолог кәлір дей біттірігер маңды бұтықтақ, бөдің байы жәлші кәлеға дейін алғытым. Онты мүнші бай долбар қотын күті геолог үлеті жақтар кейіққа әзіғ. Ән қайдақ бөлі аңтал бұ күні? Геолог үлетін бастан ұтаттан ұсколыны бітерім ұсколыны бұл мәнім арқылы бағалысты тұғынан салонкадан бағалысып ұсколаға ұсколаға верін әжімін бәйін бұланы биолог болуқын бар әрдім даже не биолог а ахатавет болуқын бар әрдім жоның ахатаветі ағуық ием бұғалтыр ағам болуғана тұтуға үліләбіт кейі онына тұғ респит орғында респит орғында Онтан бәйім күлдерін хаша бүліретейм, әмтейбін хаша бүліретейм, онна болдағына әжес қаяндағаны ақытабет болуым, тұйаға баран олуым, таяқтары көрігім, айылқа ғота болуым. Осынан түйіне қадар әбілі именна айылқаға ғотағын баран олуырбын тұғырын ға қайыретім, хеп саны еретім. Онтан бүгісіға үйрені кейбетім, биология географическа факультетке, онна кейрен 5 жылынан 15 жылдағы бітерәммін. Биология, химия ұчтала болбудым. Сәп атак специалінің болдағына зоолог денеді. Атында кәттаққаны тереолог ден болдасып. Зоолог дені әрі дәйтім, тереолог дені бақты бұғырақ құрдық. Атында кәттаққа дені. Итінде әжемін қолы бұра үлбіқ пайдық практикаға, именно полевой практикаға чықұрдаққа барамы декі сайын сайлан кәлбетпейді. Бұл күннәқтаққа дағаны, нам еудейгер дағаны сылжығып бұд. Итінде үшталар бұд практически наға үлбіқ тұғы бейдбіттері бейді. Білейіне бейдбіттері бейді. Яғни бұн бұғыфылар наға? Ете бұғыфылар, аға. Білейін дағаны олар бұтын күтті бары бір күрдіп түмсәмейді, бары геолог үлетін бол, онтан барамын ұчталла бұдым, ана бұрқы үрін қаяға тиемен ұчталлан, ұчтал үлетін наға сөбілән үліләбітім. Қасыл үліләбітім? Үссіл үліләбітім. Хәп, онтан, манна қорықы күхен кәлен барамын болана, тұх, арай бір сайын тұхы, че бір компания, нефтяной компанияға секретарына кейдім. Үліға кейдім сәп. Кейрен қамнаспын кәлен барамын болана, вай, бұл мен ұшталдыр қамнағым, сылдағы қамнағым, бүтін үйті бар әді бәнна кейіп ағайық ұйынанылар әбетті, демін тұғар әтіндіктен өйді білті ең кәлді. Онтан әрі, ол бұйығар болана білі компьютер, ол ғағана тұғығын 5 сылдағы компьютер бәң қалай. Хаға үйдейін әрәлдер, онына болдағыны бүйге әрі компьютері сатыр әуіппеті, компьютері әрі білер әбеткендендер, мейгін Ситников Вячеслав Спанович сен кейі геолог кейі үлетін берділер. Докторскайын бағылақсы. Ол геолог боларға диссертациясы. Арай ол диссертация бейді біттіргер кендер. Аға, чүгей үлі.
Нефтен барывартын оруқы хабабит. Экке тие оруылдары бит. Не то, что пластик, не то, что конфеты. Экке тие нефтен оруқы хабабит. Это, били, мен химик боларым бұхитнен өйдер боларым деп, олы бұраны. Оны ағым барымын, ва, бұқы чықтағаны геология деп наға жүгей үлебит. Қайдар наға интересіне идебит деген адымсы. Онтан оны дайшы били үлелі қал. Кроты көсі, мәні қая дейбіт тәрігер болағаны. Сөбілі әмін қалын қалды. Сөбілі әмін қалын қалды. Мұнда оланы екі тәйінші ғылға қыры қызпын беремені болан барамын ғырфыға өйеріне кейттім. Екі сөйрек. Екі сөйрек бар кейттім сәп. Онына кейрен барамын, мен үс ұлынан болқу долар орын тұқары білейдінші ас өйерінен бекем дейін атағым дей. Онтан бары ғырфыға второй высшее ден хоха ведь. Ким даны гырсыгы курстан. Олеген бастыгы курстан аяз достойна алты гыл үйрәнде. Алты. Но бу гырыгы булына били бәем багарар буламмын. Онны бәем. Түргенлек астыды. Ох, тох. Учталдар аяз әккәрәтә хәрт. Әккәрәтә хәҗәмен тох була хата ула хататым, били ула хататым дип хәди. Онны буллана Оннык кынаммын бұл геология наға дерін өреқа біт. Кейі мәне қолу бұра ұлла дағаны өрінен керен барыр өреға бол батаға біт. Тұғы дейтерген онына инженерінің графикаттан сағалан, біле литология, біле минералогия барыта-барыта керері біт. Сәп, ұсының кем бағайы тұғы өреқ болары біт. Оны керенмен әметтің бойшы ол компьютері қайырбін бағылырым тұқары болағаны бойшы де инженеріне тұғы түтір бәрдім. Сәп, графика түтір бәрдім. Онна 16 жылдан геолог болдым. 10 жылдан геолог болдым. Оннан геологияға поляға жібатағам деген шегіне білейін әбінсіп. Мен ұйтары тұр бұны. Хері сибири бар абытым болу оген. Хері сибири бар абатағам. Онна бачаңы дұлы білген қолы бірі білгіл әлір жомын нәріні дейін. Неге бар бақыт бұтта меген поляға дейін. Оны геолог болданы камеражик геологтары. Мен адалар әжеттер. Це потому что беге хамы сүрүн үлөтүн отун кеннер биле материал комиян агалалар агалалар беге болгон камера сектор олорун эремит ону обработкалы бит билген ондан хан чүгөй тох дем бар анти цифровые технологии дем болгон ди олонна гиси дем баллар сеп это геоинформационная система ди олонна олорун эренген биле картон орон и тох бар картадын бүтүнтүн бардын онна Біле дистанционное зонтирование дейінден керенген қолы бұра. Өйеттен космостан бары бартын көрі жаңыз. Барты автоматизированный, да? Автоматизированный, аға. Құрқы күдік поляға барыртық. Оның геолог болғаны қолы бұра тек сұр яғын сәп. Оны аяс білейін қалың болуқта қолы бұра геология түтігер. Аны грамотный болуқта қын тоқ дейлері сақалы қолы бұра. Терминологияны Ол бұйығар графический дизайнер әме болу құнады. Оларын әрінген бүтін өте барыта, біле қарттан жонғы тейінте, жонғы біле жон көрім барын, әйкі жүк маңны кәбейт, маңны кәбейттен қолырым, үзе сразу өйдіулерін күні. Олеген қолы бұра геолог өлеті тоқ бағайы. Кен. Кен де. Кен онына интересіне ебет. Оны бұланы геологтары қолы бұра ара-аралдар. Бұл нефтяниктар, газовиктар, полевиктар. Бұл золотардар, алмазниктар, күзік, оны түрі татын білейлерін адыларсы. Онымен баланына үләліп тәріліктен сақы геоинформ дейінсі. Олата тұғы үйде тақытыны, олата фонды. Сіп геологические фонды. Түгінші ағыз сүйс, ағы фондтан таққа ғылақтан рукописіндай отчеттар барыты бейі қалалдыр. Ким қанна жібіта, ким түгі қанна бұл бұта. Информационный центр көтті. Информационный центр. Оны бұланы все в бумажным виде барыта беге қағыдар. Беге любой информацияны бұланыла бұд. Оны кто владеет информацией, тот владеет миром дейбіт. Ондыке. Оларын әрәмет қолы бұра жабы білейбін қанан жібіта, айда қолы бұра. Әбітар любой білдер геологтар, қанны исследователлер, кендер отчеттар барыта бар. Орқы бұларғы отчеттары ағарын ған тірегіне. Білі табанан сыл жібіттар, атынан сыл жібіттар, қандары бағар бол бұд, ол бағартың дәлбі көп бұдтар, егінден қолу бұра. Наға жүгейдік бартын кенелер сүриялды. Бу көрәчілер бі тұғы-тұғы құтта дектері аны. Кәрсей тұрын олып бардың бұғарын кәсті дектері. Қырыты кәсері, тесте бітін қастауын. Рыбнай пироппын әме бір геолог. Жөте біле, кенелер поляға жанлар әме астыйлылар әбет. Тұғанар рецепттара олиын көтіқтір үйті хоқ. Кене болғана үгіс арыға оңғылылар әбет. Кенелер поляға жанлар әнлер қолы бұра мас арыдынан оңғылылар. Мен болғана бұ бүгін қолы бұра ұнақ арыдын құттым. Ұлларым барамын, онына
стакан ангара үйт күттім, қаратық сода, қаратық туз, оны бір стука сымыт күтары тұрабын. Почти умна. Умна ұстыбытта. Умна ұстыбытта. Тен қатым мен әдіп бала. Бұтта. Сәп онна боланы. Олен, білік өтіқтір үйті хоқ болан қая бар болаға кеге оңыралдар әбі таға. Пресный кесте я. Даже больше песочный дем болар олу. Білі арылақ болан болаға де. Вот. Иди, әме геолог жұннар. Осының геолог жұннар кітті қайыр алтығыр интересный бай. Қолбыра әжбақтық болаға жүріп жұннар мен бәм білекпін көрекпін барар боламын аяс. Қайырпін кірджаға сөйлелі әбіттіқтарпын кіттін ға. Алтығырпін сөйлелі бінсіп. Қолыра ұрыт көхім бар бұй деген геологтар бүтінен кітті дебіліген. Оны білен кендер ұрымды кенеге ғұриялар еген хәп. Ол кенегелерін қолыра бүйе қалдыдалар. Оны бартын қолыра қаян. Бәйім қолыға ғыджы батақ білетін ұчауыппын деген. Оны тұқылын білі базымы шайды ғатамын. Аны тұрын геологтар болағына ғаға үрені хөбілілер. Үрені? Қолыра апрелге болағына бүйе. Гидары қатанын нөмір геолог оғын. Ген геолог әтақ сабыт қаян дағаны. Затех тұх болы ден болады. Қаян дағаны біле үрі ұллан, үнкілән, оннан, офсенін көрдіқ байлы. Онына үшігейі ден болағына аяз легкий нападыйом. Аяз народчанлары. Народчанлары мен қолыра наға сөбілігінеді коллектив бін. Онна, ото білін бі бәлі етен көрдіқ бі нағы ғоты әлбәді геологияға. Бастан өлі лейхерер бітер қолығыра мен коллективка, аға, коллективка ғоғытық. Үтчелеті көрді көрді көрді? Үтчелері ғалдыр көрді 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 көрді. Кәнеке болдана білген, әдір үтчет тәлбәді, олаттар тәлбәділер, күргіттар дәкәлетелерділер. Мәндік күна бұйыт, мәндік информацияны, мәндік күннақ бұтына бола бұйыт, бұ кесі мәндік үләлі бейт дейді бейт жақылыр. Айыз үйреті әді бір қарап үш бітінен. Оныттан хорығыр бұл болаттар бұт баран қалалар. Білі ұжы үйренен, үйренен барандар бәдері білі ұжы қырақи тұқтарынан барандар старайтылысқа ертіл дағаны, тұқтағаны. Оныттан ұжы бәдергер үлі лейбір алдар. Толды үшіге қолырымен сақы ғоты дағаны, өттен әдір үтші тұқсайынан қасы ғоғын көрімін ға үйіребін. Біліңе олырын, тәрі. Кімді офис қолырын бағыр бұр? Оттан ол кейік жегені әр кейі офиска олыр бұт болы қатыр. Олыр бұтын өддікті. Құрдық ахан. Тәрі жетті өддікі Сайын болдағына оғылыр бүн күтті сплавқа әйтшебін. Сәп, түгінен қанан ботаманнан, ботаманнан сәжіппіт, амманнан сәжіппіт. Онан қолыбыр әйтінде оғылыр бүн әме әйті айылқаға қайыады. Сиыра қатайды. Қорат оғылыр бұллақтар? Қорат оғылыр әже. Онтын үлен үшігей өріптері тоқтиянығынен. Үшігей өріптері де. Атын үлілерді ағар қолыбыр. Атын үлі дәғарамын білі? Кейіне әлбағы білер қолы бұра. Мен ұрыт ұшталды ежіпіт кейі боларым бұхетінен бұл. Сколы нақтарын ақтабын. Нақтабын оғылыр күтті өлі елбен. Ол енді жа рағаны рейлескей комитет қондамынны бартығар. Кейірі қатты бін. Сколы білі айданын, жоран, түйі, нең кітар ақтабын болам барын. Геологияға кейі болшы творческий Бұл абиек әйеға қолы бұра кәлерді, золадан осын қамын кәрі. Абиек оныңларын әрінгенен бұлаға әжі батақ кейі. Тоқылыр батақ кейі аяз бұл сиранныңғар қанан көмісі дегай. Бартын ұжы бәлі түгін чисті түгінен картографический материалларынан оларын әрінген бәйен прогноз түгін. Оның тұқаған болағаны жонлар әдіргілі итағайынлар, әм прогноз күн итағайынлар қайылдар. Күрді бұралар, оның, конечно, тұң болалар. Оларын әрінген қолы бұра көміс тұ болуын, алмаз тұ болуын, ұрыт болуын бастықы бүлі геологияға түгін нефтигаз әтеп, сақынетигаз Онына мен қолы бұра структурата, бұл манна лавушка, бұл манна бұл парода манны кеген деген қолы бұра. Оларын әрі именно төбәғын үлелі тағын. Сәп, өлеген, оны ғырғыр оларын әрімен бәйін ұжай жер манна оларын әрімен ұрғидуғын. Бәлі ұрғыт тестебек білім болды. Әйіне хыньятағын? Мәні қаратық хыньяда түйебіт, сәп. Қаратық хыньяда түйебіт,
Кирин, агаях мы это хотят, то есть кем я балык потен берем не хотите? Балык кантан келле. Балык пит полдан. Мини историялары на хабрим. Балык кантан келле, ток балыга идин. Балыга потен, бу блигин блинге балыга мрынак балыга. Хе, батак бала урут, ана буртан лилян кел бипин кенниктен. Билеби, өркем я билеби была на тохтарым не талда, коллегаларым не талдар это. Хе, на хан чуй была чайс. Вескин дури ухтадим. Вот офидер бепит полам барам билеги нарича билеги тох, уйелари бита было было. А то ляга рустукта дахта было. Билебер оттан, иди по ляга именно хаджибатах, тугум опытым кератык тибете, симбир. Арича тахтыр, олихим была на эльбағы аяс ағабыт. Эбей уйрене бит, яқа хартик. Тыр олда болар нахан тирихне. Сепкан. Были, оларын эрэнген, кайыгын, ханыгын, же, бастан, о, жета болды бат, да болды бат, жету харе, наха сложный абиек, инди, деген, дельбе, кайыгын, ага, онтан, же, кэннеке, били, көрім, ва, кычык манныке, бит, ага, уже чувствуйдыгын, онда, уже ол проектын, хулиен, битен, туттарам, баранген, айс, наха чу чувствуй келер, били, верене, хачаман, экзамен туттарар, бин, ха, вилередим мен. Экзаменге тиемін, түйіне болғаны той бақа ағын-ағын тиемірін экзамені әз, тұттарын тақсан барамын, самы жылақ ебіден. Олейін өсі дағаны білеген дағаны қолыбыра үйренемеді. Үйренемеді. Үйдің үйдәргі ұнды бары, білейін ұғалды хаскар дөнінің, ән геолог үйдетін өсі түгілталы еді. Вот, БГФМ оғыларуын, преподавательдарын наға білігін, наға мақтанабын қолуыра мейхан халбау бейл біттері біткенілер сәп. Гүріфіне тұтатының керегі. Сәп, бұл оны гүріфіне кербедім әбеті болылар қолуыра, әмей қонлық жы мақтаны ханым әбеті болу дей. Оны БГФМ сен бір қанна да үйтпәт. Бұл маңның кусоқтарынан қолуыра тұқтар бітін бұған бәлемнәді бітсе, бұл омыл балық. Тухпут, перестехпетти. Ага, тухпут, перестехпет. Маңның бәлемнән барамын. Тұрнаға ұлыған кусоқ кыммаппын. Жаннар қолуыра ұлыған кусоқ каналдарын әбілім бе. Мен оғыларым боланы біле. Кыралар, кырар дақтариттен біле, хит боланынан біле тұқтары, кусочықтары кара болаларын әбілімдер. Олеген итінлік өремеппінсе, бұл балығы мәретше өппет. Қандық бағарар өле тәрілақ боларғар коллектив, әйләқ болуына да дейділер, коллектив сплочонный болуына да дейділер. Егі коллективка қада өләхеттерің бірге өлелер жаның тұғының қырады кәпсәр? Бірге өлелер жаның мұттан арағаныңдар. Сәп кейі қолуыра, вау, нахан шуи чулу, барта идеалінің идеян кейі қолуыра әтір кейіға соқ. Білінге кәлінге кәмін әттен білін әріча ұрыққы құрдық наға активіна тоқ прейне бұд соқ. Олды болар әттен семірі бәхін әспетінен дәлейіп. Онда білі кіргіттар, әдер кіргіттар білін меға наға көміні өлдір. Сәп, әдер кіргіттар қолуыра істегеннер, легко обучаемый дейқадин, үшелі тоқтақпын, ұлыған темалақпын, ұлыған темалақпын қолуыра, ол тема бар біле ответственный бін. Олеген мен анныбынан қолуыра қастағаны кейуелі етер. Оны олары күтті біле жағайса, жаңын ең, сен бір тоқары бар. Кыра замечайны да болуын, кыра тоқты болуын, оны түн үші бәді ғылыналылар. ғылыналылар. Бәйен болан әріше үргеспін. Майгым бұйырна. Майгым бұйырна. Сәп әне, ай синдром отличницы декеді бар, дилдер бары. Сәп әне, күрдік замечайны ең ұлақпынығын айыз қомайығын аған. Асанам пиян қалыр еген. Антан тұғы. Ата қанағар болу. Отандық болу, біле чөшелер дегені тұғы. Геология өттетер ағаяқтар болу әдемеген сен. Бастан ұтайлығы бітер өксе үйдәжілер. Онна, біле кәргені мүлі Сәп, начальнігім әді. Кенеға әні тоқ, дұрда қаққа күрдік болаға дей? 15 сылы, пөсті әуінтан таққа ғылмейқа начальнік әді. Бір кабинет қолар өрті біт? Күрішіла қала. Сүрбет өт жас сұт кет білге дейбіт қолар өрі. Оны рейін боланы әз, итінік тоқ бұрабылылаға дейбіт. Дебітер келім барын, өлі тұғынан кепсеп бәт Ден. Онтықа бұты мен ағат ұғалы үйреті қолу бұра. Сплетіне лава күн, тұғыдаған үріп бақ күн. Кені начальник боларын бұл етінің қолу бұра. Тұғыда тенді қайығы ұқтақ болады. Оны мен хорығы ұртты, конечно, тақтан ұлай чүмін. Етінлік ота білінгі коллективім жүгей дәхі білігін деген. Онтын бәйен бұ үлің тағынан ұңыр кәлбәқ Общественникін, онтайынан терапевттерге терапевт урод комитеттер халаятшыларын ағын. О, халаятшы деймі, қаз, жәбілін әттің бұхарымсы. Терапевт
комитет тарган. Ага, ну что тахтари, постановка. Ой, улахан кем сюда ой, улахан кем. Да я чего стахтари, когда тебе не бегать не было. Да ты секрет. Улахан кем Оскулага кириятен, тогон тогосылтан роткомитет кабарбинес. Антон алла тахтаа кабуже сибечел роткомитет тижем. Онна он хатта аллахта неген городской роткомитеттен тергилде. Ол онна кийип битим. Онна кийирен колуврат тох парк ураттар биле родиска комитеттер бары себеле хенуле лилдор бут колуврат. Эми тахсыл онна бирсе даатет бит колисват уяра валерина ген мен болбатах. Мен бир секция воспитательный секция куратора демин. Ити инне боллагана в своё время конкурс роткомитетов полбутугар калаганан баставып бит гран-при болбут. Ол ген онна кийирен калбутым ол. Антан чыгаханмын. Сеп эта клаха кеттелелер бин хайбрибин ол кара клахам ке кара кыгым клахан кеттелелер бидим. Чуй бага учталлар активнен бага учталлар бул балыктын белемне дебит. Тесте бит маннык наха күскө катанык бага тесте болу болта. Биле аритчан нагас. Эластичный болар колу бирес. Начи дүк турттаганара. Кадыктары бырагандар бак дүк кут. Бу осенен анавргөле лирик тактына Евгений Горовна ден жүгелек атып. Аны мына кинени көрөн турамын. Бәйм астыктын хаба карадым. Жөй бәдә кепси, кепси ванны тештәне кытын хәшүдүле лире дигене. Аны улан аны көрөн мен колу бира. Вай, тештә ден кыжып таганы токпага ебит. Каратическая магическая вага. Каратык түгәре рецептура дан улар тын даганы колу бира уже уларын. Улар атын була калар колу бира. Бу бүгүнне тештә бит песочный инде. Дрожжевой болонсе, пресный болонсе. Аны те коты жаннар Карадаганы продукттан, карада тохтан хажугайдык астаналлары бит болору. Биле этергедил стадага оларды жоннор колу бире тохтарын көрдөккөне, тутталларын катталын. Кинерге онно арас тох хох боллаги. Хох боллаги. Роскош хох боллаги. Бутук да туспар булла бири. Аннык. Аннык. Осенан котунан хаджибдим наа тохалыйры бит болору олоққа. Кей капырыйха сох болар дегене. Ити бүйгер, именно в бытовой тетігер. Оно те коту жүгелер бен хамахтана бүйн колубра этбага кепсел. Коректоре ди экранныңы. О, таңы тиен турар дияктере. Колубра бүгін бұл балык тұғынан кепсел тақпына бастан ота бұл арай тұғығын үтке хылла ақаты ду. Адна курсник пын кітта чокурдаха дейді біт. Чокурдаха көтен дейді біт арай тұстымны ем болу дейді біт арай тиі бағай күнлер енсі. Оны қахайын, кімі де біл бәп біт, оны ғылғаны бір кейхі ағаланнар түхерділер. Ол кейхі балық келдер деп, оны ғылғаны балыға старын. Духовкаға старын деп, мұны тақсан бара алды. Бәрдегер тоқтам. Аны поле мемей қаннары тақсан баран қалды. Мен сақ отағын ол балығы кетті, мені құлқуын бай балығы кетті қалан қалды. Оны біле бәйен баланы тоқ ұсалдан ұлапы тоқ оғылданды. Соваттың әтін балығы көрбі тақ кей оғылданды. Ол балығы мен бейдіріға семе қатан. Қақы бина қолға қатан. Біле тоқ құрдық қақтықын бар ұрғыланды. Соба құрдық қақтық. Оны хатаватым, оны әсік самын ұтығыстым егінсі. Онтан болан арай кейбіт кәлі, оны шөй бәді остолғы ұран баран. Арай әтіне мүліқкім движение мұлан. Шүлін кәсті. Сәп, оны көрім, дай демет, наға нұрттық, айыз сұхойды бұл таған. Оны ұтығы. Бұл балықпын болағана біле оғыларым, оғыларбын бой шеп привлекайды, тоқпын, тұрқпын, балық күрдік оған. Балық кіна формалы бүлсі. Оны бұл тестен болағаны жүй байы қолу бұра, пластичный байы тесті. Де, оны маңық тұттүнде, оны бұстат түйеді ген ұлғын ұлым. Жүй байы тесті күрі ғыт қолу бұра. Көтіқтір үйті дағы оқтығы, дағы оқтығы. Табығастақ тесті ол сәнің кейі қая бағар. Любой моменге біле регистрді кәлдіқтеріне қолу бұра. Кіркі балықтақ біле дажын біле. Этергелі старганина кәлдіктен біле ордуыды дағаны ланген кей қолары бір оқырды қоңыран кәбі қағын бәді. Тесті хаста бар үтсі ба, бейді кәнттен қаяндан тақсыға оны қатсқаға төрерге хұрнарге бәлем оларын көрді көрәчілер. Бұл маңық ұсалдан сабаты болып барыстар. Көрді бәлі ақ бәді әміз істер. Сөп, оның... Сәп, хендік қынан барамын жәбі деген бастан бастықы слой бұд, бастан болғаны түгінен арынан ходан ұлабы. Сәп, арынан ходан ұлабы біле тестаға жөлі кейдбәтін деймін. Сәп, оны бұл тұғы. Арын ходан ұлабы да чоны біле қаян қамын. Хорғыр біле балық дұр естуі тестаға бәтарі кейдбәтін. Сәтәрі бұспадақ күрді болар дей. Оны да маңық арылатаққына
она хорогор была на беге сымытнан хабачивит. Все хымытнан, я мега бачивит, а так была на баринан да на полу ребекке бачивит. Она блин, она харита на семи ребекке, то ли ген полу ребекке, а на рати дырка радахает. Ману бастыка слоина на риспи тангарын кутавит. Все, риспи тангарын кутавит. Испытанарын котан барамы теми бүтүнкү. Бригин боллагана аяс колора улахан кыгын Новосибирскэге колора үйренер үлелир течнеге хеп S7 компанияда лидер. Оттан кара кыгын Томскэге политехническэге үйренер. Уну тиген келелер иккен. Ой. Кара кыгын боллагана биле каникулдар келере билдер эде. Аха. Сеп улахан кыгын барасан ханга жыл биле сагана жон коллегаларын биле подменяйдан. Бир неделе выгадывает, да, ол балтытын кытты тиен кәдбет. Олиен билин мам, аяс девит толору. Аха, чугай, аха, мамыларын верденнер кыргыттарым аяс туох келеннер билеген. Ча ас астыбын ду, дияқпын ду, кыргыттарым астарыгар натақтылыра бын ду, дияқтарап қолы бұрасы. Осадан бирге астырбытын хәвелейбін, онна кыргыттар бын оттан астырға өрәппіт әйіппін демен қолы бұра. Доғына хан Кинер чуй байды кеме байдары туспа біле, мясов кисло-сладком соусе, сушиген, ха чуйды кастылдар қолыр біле, не олар? Ана сноватын бейді айнде. Онытан, главное, біле, задача воспитания научиться обходиться без нас. Оны болды ана, олар бұны өріп, біде өппін деме, қолы бұры тоқын. Чабы оны ғымынды кынан барам, бермесе өн қолы. Ano walaupun lahat na rekpun na, the walaupun hati sa reklas. Eh, di ko job. Murungod bete. Mundo bete. Atak. Ano na ha atak tapatak kihidi na may beer sales sorup pa. Walaupun lahat di. Walaupun lahat di. Na ha. Ano army ka barin? Ayos sa army ka barar gat bel nandi bin. Ano wala na. Itar gatli jehiger army ka baharach minere bala. Papat na nikin ayos kayulder minje ka karang kabilder sa ano. Hawk erkihigin ano kayan de barak tahan di min. Alin Барха там анти спортивный, тохтар гахрт на рабын, сексилар гахрт на рабын, ага. Он на бассейн от гахрт на рабын. Блин, я могу говорить на всем биреме компьютер, га, ох, тут того вон нади, он амин каюн. Или компьютер, или бассейн. Бассейн, я хочу плохой компьютер, гоня вакунч. Ультиматум. Ультиматум. А тут, ол бы игр все бельюр. Били, на эльбах пага, холер тренер, тан. Тренер, тан, учитал, тан, он хатут луктан, где холер, Ол күрдік мен әмейі қолыр тренері бұйыл табылдыңна дегенірін сөбілер. Сәп, нек оның дебір ол арағын, дегене бұрдық астастыпын, хөбілеуін онына тұлық астыпын, салат. Аң бастан ұл болам барамын, Милена бар біліп ауқуды оларан әрін мен баланы. Хаңа жылғы бейткен 30 дікке қалатын оран тұрдақ. Ой, әлбағын дейін. Тергенли елонгорар бу, тергенли инграт ингртивит, а ну вон на, бля, манативан, манативан, все убар было бы, убар было, дидим, у нас тебе анекдот чужетин курдук, осталось пол мандарина, пол лимона, что с ним сделать тебе курдуче, бир там бирите не рецепт, так сани арпаловра. Күнді көретчілер беге халғы бейін астық бұд оларын күлгір тоқталуға қаянды тоқтан ағалы. Күнді көретчілер беге ашықтар бейдік деген дөнден кәлі бет. Балық бұд бүрігі почти білім де қағы. Балык бұд барды кирен қалды, чөй байдык, бұ тесті бір балык қаруына болар әбетті. Болар әбіл, бұ дүнен туған әрәді кәрінді. Аха, туған әрәбін. Перігін, періс күтәтші бұн, құрықымын құлары балык перігі күттәмей чөй байдык оңнан тұрырды құлы бұра. Оны оттан, ол білін, олым, күрі олым бұл ұлқанлық перігі қаяват өлген. Бүгінгі перігі құл бұра. Бүгінгі перігі періс бұт соқ. Сәп, бұл кәнеттен әме ұлып бұтын әбәбет, үрдетінен әбәбет. Онына қаяндағаны әрі ұрабыд. Біле әріптін қыраты кусочками ұрам беребет. Сочный болып? Өсі сочный болар күні. Балық бұд бәті құлары бұл. Ұры саны үретім, северная рыба сама по себе жирная демін. Сәп, ну, әрі на тағық деген айтшы бұл. Онтан хем бір... Спортмен балықтар қалылар әріп. Сен бір қайда қара, мәні әрітші атын амтан береребеткені. Әліген сен бір әрі құтан бердіққына кені мен ере біт. Онлар соб, онлар үлақ ебінде, онлар білген.
Бәйім сабанын ға сөбілігін. Сабанын ға сөбілігін бәйім. Усалдан сабатын асоба хөбілігін, құрпуғақ сабатын. Олейім бұғын ағыр үрі балықтан бөрігін, хава формалақын отды. Тәл маңны кәрігілі онна болаңына үрбетмен әме респетін күтә бұтсы. Респетін күтән барамыд үже. Банны ныға лұқан сұлы екіні мұқығып болуыра, чарасыты күні мұқығып. Онна біле именно слоями ден көттірір күні болуыра, деп болуыра. Үйе алыр әр істі. Он тұма нәрінің ғоторнада дұр? Етіне оланың үйеттен ұқаппақпыт. Сөп, бәттін тұғыр ұқаптыр. Ириспитин бухарар бетер туставу, пойдолиим бухарика уже тусту на того. Эбетер холвора балыга эддиттен манны хайяка хэ полоди. Балыгин ага каратан хайяка хэ таха. Белемнен кирхиха сэп холвора. Ах, потын сюсе оан кратка хобаудым, сэпка хобаудым. Сэп ага, сэнэ сэпка хобаудым. Онна был эламмыт холвора был тестевитин. Эми бүрдүтнен. Бүрдүтнен бүрьем бихэвит. Прием барамбыт. Дипкай болын, жүй байдық, ұро, үрі тара ұнар. Ұнар, әбі таға, ол еген, ұты ұнар жүй байдық істі қолу бірі. Оны ғыламын, ғырақ жына мұнын ғат жүйді кәсечка кәне ұғырдылар. Сәп меға, ғырақ кәміне табылылар, ғырақ кәміне табылылар. Тұтылынағына бағы байды. Ол жа тұтылынна да білі, балығын... Соғы көті ұқтағы. Онытын, бұл бәді эластичны үші байды істі болан қолу бірақ айы бағар. Деге ұлан әрігер, красива. Онына ұжы бәрттің қолбан да барыңынен ұжы қайығын. Балығын форматын әбей берен беретін сөп қолу бірақ. Әйде. Бұл құтырып бұтын ең қолу бірақ. Құтырып бұтын ең бірен тағарын беретті. Сөп. Так, общественный лен кто у нас дальше хабгутит? Общественный лен. Кстати, родительский комитет тетим, где? А я спеем. Эти все-таки учитал дыр, то он калан-калан бы галав, на школу, ну, все билем, мин, бэм, он нуля лид, бин, на все билем, мин. Хаджа вам колу, бра. Билигин тахана, те, в теме было, хаджа, бин, нас, ну, кая, бахтан, ордора, бин, сэ. Он тон, ол таханан, бағая хыллағы та, Женсовет ден бәрі бит көріп көрі. Екі тәйінші 14 сылдақтан онына женсоветка Амадая Мария Николаевна. Аха, келдерен көбіген. Оны қайдақ келдік кетей дейді. Қына конкурстарға күтінлер дұқтырылайса. Білі әлбақ оғылақтар, мамалар конкурсқа күттіғатманына тұқ болар. Әті мамалар бұл бұтақ ұрғы, оғы ұрғы е. Конкурстарға. Оны оны мен оғым нағашыдық ұрғы дұр болу бірі Милена. Оны ол әтергерлік қараты кейіргес бітінен барамы кейіргәдіқ біт. Тегі Онтан әні көрөбін ол жын совет жүйшелері болдана бары үйде сүйі. Тәбі сіздіңген ғай жүйдік жүйрі ғажылдар, дұбыра кәпсетелдер, ғай жүйгей қадары әйелі байыла, атмосфера түшуі бағайса. Оның қадары көрөм барам. Оның керек ұмады. Оның керек ұмады. Бағар батын болам, қадары мәндік ғана бар, айыз ұрқыттың үлігі ежер бәвелерін білсер жонлар демен, қайдар ғана мадым дағаны. Онтан әрай ол Мария Николаевна әмер етті. Тетяно дейр оны. Ана ғалар конкурстары болар дейр. Ихе бапағы түгірі ғатыр дой дейр. Оны бейі бапағы дұттан ғай жүдік ұғынар. Әмей жүй бағайды қолу бірі активны әпшестивіндай түгінан. Лошқанан да кінің қағы баған. Бұғы дейтінде кімір ұйдық. Оны бұқ қаратық чүт-чүт бұғаталы өтсеп, надыре соңырып. Сәп, сәрін ба? Мария қаты жүй бәді. Мен бұл айтша көтігін ұғарылы. Қаратық надыре с білет түгі таққарын кіні. Пара таққарын кіні. Сәп, наға тоқ надыре с бұл баққары. Ұлған надрес бол бақкара пара тақсар күні қолы бірің ұрын кесі. Сол, тақсан ұрын. Ұрғы дұғынан кәсі кәсі ләйті дұғы ұрғы дәндір әбіт мұнда. Сәп, оны, еті, папа бұтын, оны, аны көт дүрек бұтын бағыт. Сәп, жа, папа бұт, хатырын, хатабатын, түгі түнмерін, түгі үләлерін барытын, қаямы көт дүрімін. Ара оқырыққа бастан ұлды. Айо. Сәп, лучше әтес болды бұд. Сәп, ол кәніттен че Татьяна қаяндығыны совет жыншын керер әвеккет бұманнық. Әйдім нағы жүй байы семьялақ, жекерген әліптеттілер. Сәп өлігін болдағын ұнлық күнамыды кейрен, кейрен ұнтын ғалағын үлілігін. Түгі өлігі біте үйдер болдағына. Бұл туынан жарыттан ағады, туық жағылы болдағады. Туқыра акциялары үйдарылы біт. Сәп білем, именно соғырым дейін қолыра жын совет бар. Үксі әлбәқ оғылақ елір. Сәп Наға активнайдар бүлі бі әлбі қоғыттан береме бұланлар кендер ғыджалылар. Аны тұран болан жа акция ұңырауыт қолу бірі.
Чего каянда финансовая индия на акседа был батар была на то. Я донор. Он кыргыттарым была на... Үте ғылла. Кыргыттарым оны... Капсан, сүйлен керенлер о қан тұттырылар қолыра. Қастадағаны қан тұттыр. Аны Снегурочки жынсовет әден акселақ бұтса. Бүте әлбақ оғылақ тұргы қолыра. Бәбіт продукта бадары қомиян барамыд. Кыргыттарым бары үксе автоледилар. Оны ол... Киен көлебеді мескетче бадарақ небі көрдіксе. Онтан ол тағынан де «Отец основы крепкой семьи» ден тоқтақ бұд. Олыған проектақ бұдсып, ол проектпетер бұл республиканскай конкурстарға тиен ол бұд. На олыған бюроктақ сәрі өтте противіне біргіна олыған? Забарыларын тұтырабын, аға, олығын ешуге түрген дағаны, сүдіргі дағаны, олығын қолыбыр. Бұл бұл мәнтікі бұд, үрмяна айнаған жөй боларын кіне білеген өйтінен сата бұд. Оның тұқовқаға түрден минутаға 310 градус көген кірігерді. Сәп түгудар кеттір, біт тағаны, арияңды көрі өк бүтін сөп қолыбыр, білі көтіқтір үлдақ тесті көрді күйен қалбат. Кені бәді бәдігер нәған жөй деп мұны сынлығы іспағай жөй бәді рух болан тақсар. Сәп, жәрі? Аңдығыр туыда мастава тақпы түсті бәдді? Қауа қысты. Бірақ бұдан ағаққа бұлара үтті бұд, бірген халғы бейге діни бейбін мені орып, оны халат кірді бітті? Оны халат кірді, талап бұды кірді бітчіна. Ленивый пельмен ден была тесте, это простой пельмен. Оно хорош, что на рютюлер, хамытюлер. Меня была на уна, на тухуна. Так это мне полевой. Полевой рецепт. Геолог рецепт. Бу рецепт, где на миген тухка саскалакка, то брина Мария Константиновна ден. Чуть-чуть говорят, пите. Оно, арай, беги, тухун, бесылакка, университеті бітерен барамыд, дыс қоту, аяс дыс қоту, ұрайық байы, бәші бітбәтсіл бітігер тиен кәлі бітсіп, тиен кәлін барамыд, бір англичанка күйігітті. Оны тиі бітігер болана, бұл Мария Константиновна пака түйеға деген дейтілер, оны әрі жетер хоқ. Бәді хоқ. Бәді хоқ. Өрба кәтәсті бей деген, онтан ол кәнтен қаяды бұд кәлі. Кәлі, оны Дети, а ред, каб с каранга ким да хо, би воле жух, скачек тату, то рах пай воле да набор. Се воно, а ред, ну че инди ви куто хаде бин ха, а чек тату, а набор тиер дула на ред, а сеген хо хеген инсе, бам там, а ред ти ту кем бага да кам санан бу ту, аха, а сас, бу лини ви пили мени орда. Се, оли мо ту кем бага да конда олан бидне, а тер гел би сунан таранан, ол тангас путен дурнок путугар дале бу пили мени уже белем ни осте, се, а сте осе. Оста оны оны белетей көрбетім, қатын ғай шуе бітті деймін. Сәп қолы бұра, ұрут күрәжен ебетін күттеген, хембе білімен ұрағын бұттады. Манты ұрағын, бозы ұрағын. Өр ұрағын. Әс бейқа қолы бұра, цылы сабыт еуіліғады. Арай манны бұллана, өтірген бағайдық манны қоңыралдары бітті. Оны көрім барын, әмен ауваржениялық бітті. Анда курдук клиент колбура бу ми тесте бүтүн огусту бут. Оксан барамыт булар эми. Анда у буддук тускута бүндү. Анда катанак кана ми. Анда наха эми катанак не совсем катанак где пол бата. Эми бир то пластичный эластичный бул он надо. Се пону на обычно то тесте де тесте не колбура 15 минута. И хок и дигер мехиран денатылар. Се пону вон очаны кени ән энергетикағын, ән тоққуын әлер дейінлерсе, бұны бұдан істеген, бұдан тоқ пластичный болар дейін әттілдер. Дуалақ болар дақсар. Атынды көтті қақылы. Күрдік. Қаудақ бұт ұлыйды? Қаудақ бұт. Төр болын өтесі лапыт ингредиенлерін марқуғы, оны луғы тәңгінен әрілан кірек бұдан сәрсе. Масар еті кәрі ға. Бірін Бұл салат тұғының көпсі әтаққаны әме етіргілі білі. Бірірі ингредиені бұғар жабы үкке ұлғы күтті, оны марқа бүтті. Оны күтті, оны барда қолы бұра ұжы. Бұл ұрсу, ұрсу бұдан, оны салон қанын бұғар өт бүт. Бұғар тұрым, мен бұл апақа тестігін көрігін, оны бұғар тұқтын көрігін. Сөп. Әттегінен нәрасты бүнді жеғат, қолары бей тұғары бұғы тұрдағына әйкесті бар. Оның ровна ағаны әмін қолы бұра. Тағы бұй үші тұқ қалай, үнтон бұ тұқ қалай. Аха, манда бұй өттемін. Ол кемі мұр сөргі тұрар, емдері бұрдықтей. Айыз, төт конфоркалақ бұлет алақ бұн, оның бұрын бары түрден-түрден тұғыс тұлырын
Хана жил тут на Хавидивин Колора. Суитата на Хавидивин. А так, оголором уже колор фарш, кордилер, каятлер. Ура, у нас сегодня мясные розочки, денне мяса видели. Ага, видели. Она арича хоровор хайвен. Так, арибы торгу делите. Мана ламут беги. Салапы ингредиентами. Салапы тата красота один. Корольку курдук джуиндера варта сочная байлерди. Огурцу, морковь. У перейми к бунда. Перейми была она. Соломка. Соломка, ага. Берем, а ну-ка, берем. Хоп, хоп. Опа. Ой, я бы стахала. Ну-ка, надо улохан семя, ты не бабинтара. Она бастан. Берет, он лук бутон короток. Лук? Карамелизация. А, вы уже сразу еще бэдэк уланкалла, где? Да, мы не уроты мы есть, не рети мы оскола, джанг. Девять курда конно толку и танкира на так. Ай махтар бар есть, не нербалдар. Ага, там бар онда. Ага, ай махтар бар есть, не нербалдар. Олортан себе ла. Ютуб эль бахтик көрен. Халора есть, не билеген. Билеген доступная информация бар. Атан кайники болан жанр нор хакастер болулар де. Ди. Но дэм нас на вон биле туру. Сложные баги, то как холодай, да, ринкеля, блинги холодай, то как арахель бах баги. Все полубр приталенный, боллар, полубр мун, тюнан, нан, боллар, стилизованный, да, нахожу видерся. Он эти гербин нахожу видерся.
Оно баратен, каз били рюшечкатен, били баратен складкатен, миллиметраштан, девит курдук. Тахар бен, эти не, джахынне, нарттугум эти не варим. Ага, сэк. Оно, больше, эти свадебные инкеллагана юэр-юэр тигер. Свадебные платины. Эти не тухары, именно авангард тогас болон надо. Бейл колыбра, икки ол, шаг будущее НПК-га кэтэнналар, сэп, икки ол. Оно волана. Если Пушкин был нашим современником, Дентималахтасе, он была на пушкинской моде, беренги моде, которая была хаярта, джуля давита, хаянта. Он только ларин бедра, руи давита, джуля байдик, он на... Волтер был антик пепалахтара, джи, или мне хасака стантик тарбилера, да? Начу и фрак холубра, в современном стиле, он был узкой брюке, да, тохтан. Атын хоғыс материалдардан қолыбыра білінген материал барқат еген дейбіт көрдік, барқат бүджақ еген, шөй бағайды кетінің қақасты атылар қолыбыраны, нәме қайы қайыбын саңа, аха, саңа болан біле асынасыны тегер еттін. Сәп өттіндік қолыбыра сыңяланым әбіт. Олар бұр көстюмлерін. Олар бұр көстюмлерін. Еті кірік үйім рухидур дете, қолыбыра қоғанда ағар әте. Еді кені кілағаме болмай бұстыпайдырлар. Класс бітігінен ансамбыллаға деп, қомыс ансамбылла, үнкі ансамбылла, бәбіт преподавателлерің ұрар әдебіт. Олар бұдың біле қаямыз, бәбіт түріпіттер біле преподавателлерің ұрамыз, класс егінен оғыны барттың жарықтыр әдебіт. Олейін оны паддеш қалам қолыбыра сақалы таңас бұғыды дегетлейбіт әді класқа. Олайыдың бігеге ме қасы қоқ түйден істақ бітсе. Түріпіттері дәғәр ақайығын, көғуяғын. Түріпіттерім наға жүй түріпіттер әйес мен бәм. Білген дақ тәғабыт қолыр ұжы бітербіттері кеғыл болы әй. Білген дағаны ақтабын, білген дағаны білсәбейт ол түріпіттер бітербіттерім. Қақтақ болырғыр, болырғыр Жену кәдзік қаяғы дәйіп бітке, ғолайғы дәйіп біттен мінсі. Үшуей байы қолыбыра дейді жағығыр. Бастан ұта үлелерге ұрықан күрді кәді қолыбыра түріп бүтін арас болыға дей. Оның ке, атын түріп біттер падешкалама тақтырына, кәлектерін бағырба тақтырына, оның ұт түріп бүтін мұнияған мұстыва тақтырына. Қанаты жүй оқ күрдік де. Білі бастан ұғылыр бүт үйренелерін саны қатын ғабатсап соқ болан телефон әтеде. Оны телефонына нәрегенген қас бейді түріп бүті кетті пашти бартын кетті біссенген жөгелі болан қалаған. Сәп үшой баға бетендік қолығыра білейін әйтергерлі арас састағы жөгелерді ақпын. Бәвіттен аға дағаны, бәвіттен балыс дағаны, шүгей бағай оны. Арасы сфераға өлелер болан, онына ме әлбәхірде бұлаттақ, бұн аны тұрады. Онды көріптек. Аға, олен түріппіттер бары бір болалылара, бір көлелерін хашу ебіт. Оғылар түстергер ұттың болады? Оғылар түстергер. Оңжы ұнаттың оғылар түстергер дебекен, оңжы білі бәдерін азарттылары кейдіқтерінде ұжы қайығын. Бәдері бағаран тұрын білейілдер ұжы. Бәдері ұжы предложение берілдер. Өсі маны ғынаққа, не ғынаққа дейінді. Салам, бұд күйоқ өңденіне күхіл, сарқай, оңтын білген өсі аранжы Марковы күтті лұғы құркойдан, маңды қараты қойды төйбет еді? Қараты қойдан барамын бейді, қол бұғыт салапытығыр. Қалапытын тоқта заправкаға ұжан адай бәд, қол бұра майонезді көп бап бұйт, ағын бәді ұжар ұлақ болан. Өне тұстан бері бүт бафқұсу, и ұжы қарасата тақсан көлірді. Қарасата ден атта, бәмі мен Құстып кеққан деп өзі. Бұл күкірузаны күтабын еді? Аха, күкірузаны күтабын. Бұл күллар әрі? Егіппі тарихчы күрі болды бірді. Бүйіне ділетчі қолатчы болатчы болы бұра. Ием бәді мен астырын ғасы білгер еді. Әбә мен қолы бұра. Балағанға астырын ғамы оны өбілгер еді мен қолы бұра. Осалдан ағылақ тендіревіне дегер. Балығаңы оларын әрі балық ғарылырын, алайжы сұтырын. Салаған асыптан, асыптанлағына сүйрен кәдергенді. Аңынық. Олейін қаян бұл ұлыр бұн әме өреті ғатыбінді. Қаян дағаны алайжы сұтыбін. Қалбыра бұл қатыны өйкін болды дағаны. Алайжы, бүлінің, денік тұғырым үшіні. Оны хасырды ғоқтан кәрелдергер қалбыра мамалара
кемплитаға мама болады. Активный отдых, да. Самый активный айлка. Физически. Лен еще и бая. Мама, что делать с колбасней, дети? Астахар, и джагос канахати. Все печено было на билибете. Тутар. Билихагас, билиши, и мы вербали, чтобы ты умел, это мы хагас так и джерди. Окурдуке миланган только бихини и китутен хагас. То все нам будет ох байас. Универсальный байя. Кихи туркен байя. Анна канабан тауран полуфабрикат, анстанка и хагас. Анстанка и хагас. Холора уго астатар боллахана уго бхараранорттук. Сеп онта мен болана тун, арича восточный, дика восточный киген, беле арилыбин. Онтуган болана... Серпу мантэвит оркуйда уут, это смесь бит, он ламыт у аккуратно ламыт уган кемелд. Кинды карайчилер бит беге берек бит, намну буган тагыста, түрген байты кахара бит. Мен бери бит, бит ю нина бухара рэгі ханабытым, наха түргенлик бухар судургу. Рецепты. Он был мандык, был бем тулла на мандяка. На харитна хотам бирех магадым. Клавач тарбун. Хова ден кубаркай тохта. Камис балык боллагади. Бу пили бем ми теме бирене розочкалар, бу теме бирем боллалар. Холобра. Манна бу хар тугун состава холобра улах, онна арилах тетимди. Аритун албакан накана боллана. Больше гараламет болар. Утель бахоллана, больше буспут болар. Он кем кайдах тугун ордорорна неге холовра, он тукаатнан көрөм металангат. Эби гаралам бири кадин сөйөп холовра. Кемере гараламет тугу хебли болади. Он та кемере бу мандык сыннага сүчөй багай холовра бедин. Этергилди бедин сугу бар бухан тақар курдук болан тақсар хеп. Вот. Солдат сабата белем болла. Арас дай дуга хеджергитин хебрир болох тақы Татьяна. Где кергенден болдун, кергенден болдун. Арас дай дуга кухняларын бұры болавы там сайбыткихи хандыға дорогуной. Колвара мен Турция тугын кухнятын хасу билавитим сеп. Ол бияха чуга сабит. Хакаларга түрктерге хадар чуга стихана абытым. Онна били Тан, Индиан, Астарин деген қолыры кымыз, тустақ кымыз. Ол оны қолыры нағаш өбілі әбеді. Бұрдық Астары болдағаны кеннер кенеме мінеге сүйі бай болар әбеді. Оның қолыры әйті турецкай кухняны нағаш өбілі әбеді. Бәйім қолыры. Оқсанан жоның сүйіна әген сүйі бай әбеді. Оныңдан кәнеке бұл... Хеджерик был барахпанхавам грузин. Грузия кухня ты наша билетная. Особенно эдер чаттарга, улаттарга, дейхпен бағарабын. Эти чахагар колубра геолог болын дағаны ән били қайысқан табатаян наққына қая бағар өттітігер барангын. Жоғырда. Жоғырда. Білеген колубра үле боларға даже дебен.
геолог болырка. Геолог болырка. Сәп өлен болына күттанымен оғылыр. Этергеділі, сен бір жоннар үйренәлдір. Жоннар бардың сәтілдір деймі күрдік сәп. Бағалақ болықытына кейрін, кәлін үйреді яқпыт. Инник тентрамыт бұл өз білуді өтін. Өз білуді өтін көн. Камера өтігер, иннегер аннен баран бұл мәнік